Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa lagi dengan Dita Elektro ya guys. Malam ini saya akan mereview ini amplifier TDA 2005 yang kemarin sudah saya review ya, cuman kemarin terkena copyright jadi kita nggak bisa mendengarkan suaranya ya. Untuk malam ini saya akan mencoba suaranya dengan flashdisk lagu yang tanpa copyright ya. Oke, mungkin kita bisa lihat seperti apa untuk amplinya ya. Ini untuk tampilannya, ini sudah saya tambahin voltmeter digital ya, jadi ketahuan berapa arus yang masuk ke amplifier ini ya. Kita bisa buka ya. Untuk dalamnya ini menggunakan kit amplifier TDA 2005 yang bridge ya. Ini 2 IC ya, 2 IC. Ini saya pakai 2 elko. Ini trafonya 3 ampere ya, trafo 3 ampere. Ini kit MP3 nya ya. Seperti biasa ini saya tambahin elko 2200 ya, ini biar menghilangkan noise nya ya. Oke, untuk tampilan lebih menarik ya, ada voltmeternya ya. Oke, mungkin langsung kita coba ya, dengarkan ya. Ini untuk volume ya, ini untuk triple-nya, dan ini untuk bassnya ya. TDA 2005 ini kalau menurut saya ini untuk suara sih natural ya, bersih. Untuk bass juga lembut, triple-nya juga halus, triple-nya bersih, natural, karena dia untuk tone kontrolnya juga pasif, jadi ini langsung ke IC, jadi untuk suara lebih natural tanpa banyak aksesoris ya. Untuk speaker kalau rekomendasi sih ini 6-8 in juga sudah lumayan lah, sudah bagus. Untuk di kamar ataupun di rumahan ini sudah cukup lah, lebih dari cukup. Untuk box saya menggunakan X6 ya, X6 kotak ini yang paling besar, ini X6 box untuk eksperimen. Speaker saya menggunakan speaker Sony ya, ini 5,5 in untuk ukurannya, lumayan masih bagus lah. Untuk para pemula yang mungkin mau merakit ya, ini cukup simple ya, karena hanya butuh box X6, ini kit MP3 nya, kit amplifiernya, elko 2 buah, kapasitor 100N, ini diodanya 2, trafo sama voltmeter ya, ini bisa dipasang atau bisa enggak ya.
baterai ini langsung ke power supply ya, bisa dipasang bisa tidak, ini tergantung yang mau ngerakitnya ya. Untuk melubang ini bisa pakai solder ya, ini juga pakai solder, sama ini pakai solder kalau nggak punya bor ya. Oke, mungkin sekian dulu ya review TDA 2005 untuk malam ini ya. Oke, sepertinya cukup sekian dulu untuk malam ini review TDA 2005 nya. Terima kasih untuk semua pemirsa semuanya, jangan lupa untuk like dan subscribe-nya ya, agar terus berkembang dan saya bisa mereview kit-kit audio yang lain ataupun mungkin yang mau request yang mau direview ya. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.